Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere tanıtacağım ürün Bosch Seri 6 diye geçiyor. Model numarası da Watt 24581 isimli çamaşır makinesi. Ürün bana ayın 6'sında geldi. 6 Aralık 2019 tarihinde ama kurulumunu bugün yaptırdım. 9 Aralık 2019'da. Ama makineye değinmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Amacım kesinlikle Ariston'u kötülemek falan değil. Size şöyle bundan önce kullandığım çamaşır makinesini göstereceğim burada. Hotpoint IQ83F497EU modeli. Yaklaşık bir 5-6 sene oldu bu makineyi alalı. Ama gördüğünüz gibi makine perte çıktı. Sebep rulmanlar dağıldı. Tabirini de araştırdığım kadarıyla bayağı bir yüksek mevlalar istiyorlar. Gördüğünüz şekilde makinede daha herhangi bir en ufak çizik bile yok. Sıfır gibi makine. Şöyle sağını solunu göstereyim. Alacak arkadaşlar varsa Hotpoint, Aqualtis düşünen Ariston kesinlikle bence bir kez daha gözden geçirmelerini tavsiye ederim. Çünkü beni mağdur etti. Ayrıca Türkiye'den de çekilmiş bildiğim kadarıyla Hotpoint. Servisine artık Vestel bakıyor. Ben de maliyeti yüksek olacağı için yaptırma gereği duymadım ve Black Friday kampanyasından Trendyol'dan bu makineyi sipariş ettim. Horoz joystick de geldi makine. Görüntü olarak bence gayet güzel. Daha hiç yıkama yapmadık çünkü dediğim gibi az önce kurulum yaptı. Sadece bir durulama yaptırdık. Diğer makineler arasında dağlar kadar fark var. Kesinlikle çok sessiz bir makine. Deterjan gözünü şöyle açacak olursak normal standart makinelerde olduğu gibi deterjan haznesi, yumuşatıcı haznesi. Ön yıkama yapılırsa da buraya deterjan koyuluyor bildiğiniz gibi. Bayanlar daha iyi bilir bunları. Şu gözle şöyle çekip öne doğru yaptığınızda sıvı deterjan kullanıyorsunuz. Bunu tekrar kaldırıp geriye ittirdiğinizde kilitleniyor arkadaşlar. Şöyle tık diye bir kilitleme sesi duyuluyor. Normal toz deterjan kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Üzerindeki programlara bakarsak 15 adet program var. Gördüğünüz gibi spor giysileri, Alerji Plus ve Baby diyor. Bebek kıyafetleri, perre, yorgan, süper kısa. Süper kısada 15 dakika ve 30 dakikalık yıkama süreleri var. Tambur temizleme özelliği var. Durulama, sıkma, boşaltma. Pamuklu eko, sentetikler, hassas ipek, yünlüler elde, mix. Mix olayını bilmiyorum. Servisçi arkadaşlara sormayı unuttum. Nedir? Bilen arkadaşlar varsa yorumlar kısmında altta yazabilirler. Ayrıca kot ve koyu renkliler var. Dediğim gibi cihazımızın tasarımı oldukça hoş. Bu arada makine 9 kilogram 1200 devir. İsterseniz cihazımızı açalım. Ortasındaki tuşa basarsak şu şekilde açılıyor. Zaten açılır açılmaz da tam bir görsel şölen sunuyor makine bence. Düğmemiz hem sağa hem sola doğru olarak iki tarafa da yönelebiliyor. Ayrıca düğmeyi çevirince şu yanan kırmızı ışık sayesinde hangi programda olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Pamuklu dediği program sanırım beyazlar oluyor. Burada zaten kendisi bütün ayarını yapıyor. 2 saat 35 dakika sürüyor yıkaması. 60 derece ayarlı 1200 devirde. Ama tabi siz bunu eğer değiştirmek isterseniz panelden müdahale edebiliyoruz. Atıyorum 90 derece istiyorsunuz. Speed diyerek gördüğünüz gibi süresi 1 saat 39 dakikaya düştü. Atacağınız yük de 5 kilo olarak gösteriyor. Yükünü de gösteriyor. Ayrıca şu alttaki iki tane elektrik ve su işareti makinenin elektrik ve su sarfiyatını sizlere bilgilendiriyor. Speed yapınca gördüğünüz gibi elektrik ve su sarfiyatı biraz daha artıyor. Normal 2.35 yapınca 2 saat 35 dakika yapınca elektrik ve su sarfiyatı düşüyor. Ekranın ortasında 4 tane kırmızı materyal var gördüğünüz gibi. Bunlar bir tanesi çay lekesi, bir tanesi kozmetik lekesi, diğerleri kan lekesi bir tanesi, diğerini de unuttum arkadaşlar. Yağ lekesi. Evet, eşim arkadan seslendi sağ olsun, yardımcı oldu. Yağ lekesi olduğunu söyledi. 4 tane leke çıkarma programı var. Siz ayrıyetten ilaveten buradan basarak leke çıkarıcı programını aktif edebiliyorsunuz.
Ayrıca burada durulama işareti gördüğünüz gibi +1, +2, +3 yazıyor. İsterseniz ilave olarak 1, 2, 3 kez durulama yaptırabiliyorsunuz makineye. Burada soğuk suda yıkıyor. Soğuk suda yıkama işareti. Dediğim gibi yani bütün ayarları siz manuel olarak elinizle değiştirebiliyorsunuz. Şöyle kırışıklık önleyici sanırım. Gördüğünüz gibi sıkmayı 800 devir aldı. Çamaşırlarınız daha kırışmadan çıkacak. Burada bir Eco modu var. Eco moduna basınca bakalım. Gördüğünüz gibi süre biraz daha arttı. Yani yaklaşık 20-24 dakika 2.57 oldu. Ama enerji tasarrufu daha da arttı. Elektrik ve su tüketimi azaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu düğmemiz suda bekletme düğmesiymiş. Pamuklu Eco diye programımız var. Gördüğünüz gibi bu da 4 saat 35 dakika 9 kiloya kadar çamaşır atabiliyorsunuz bunda. Üstünde yazıyor gördüğünüz gibi. Biraz uzun sürüyor ama sentetikler var. Sentetikler 40 derece 1200 devirde 1 saat 59 dakika. Dediğim gibi siz bunlara tamamıyla panelden yönlendirme yaparak istediğiniz şekilde ayarları değiştirebiliyorsunuz. Sıkma hızını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. 1000 devir, 800 devir, 600, 400 veya sıkma iptal şeklinde. Mix denilen program. Dediğim gibi ben bunu servisçi arkadaşa sormayı unuttum. Gördüğünüz gibi 4 kilo yük atabiliyor musunuz ve 1 saat 3 dakika sürüyor. 1200 devirde sıkmasını yapıyor ve 40 derece. Gördüğünüz gibi bunda 60 ve 90 derece müsaade etmiyor. Maksimum 40 dereceye kadar sıcaklık sunabiliyor size. Sonra süper kısa programı gördüğünüz gibi 30 dakikalık bir kısa program var. Speed'e basarsak bu süreyi 15 dakikaya indiriyor. 15 dakikaya inince de enerji sarfiyatı artıyor. Bu arada 15 dakikaya inince gördüğünüz gibi tekrar şöyle göstereyim. 30 dakikadayken makineye 3,5 kilogram çamaşır atabiliyorsunuz. Bunu 15 dakikaya indirdiğimizde şimdi yazacak 2 kilogram. Çamaşır miktarı düşüyor ama bu yazın mesela terli tişörtleriniz vesaire böyle acil bir işiniz var. O tarz durumlar için bence gayet güzel bir özellik. Makinenin tamburuna gelecek olursak çamaşır kapağına gayet şık bir görüntüsü var. Krom görünümlü, demir gibi ama değil. Plastik sanırım. Şurada tutma yeri var. Gördüğünüz gibi çekerek rahatlıkla açabiliyor. Tamburun içi hacmi oldukça geniş. XL diye geçiyor zaten. Dediğim gibi az önce bir makineyi denemek için durulama yaptırmıştık. Makine gayet sessiz. 1200 devirde bile şaşırdım ben, oldukça sessiz çalıştı. Kazanın içini görüyorsunuz. Balon balon. Ne işe yaradığını bilmiyorum onların ama muhakkak vardır bir bildikleri. Şöyle göstereyim model numarasını tekrar buradan merak edenler için. Watt 24581. München, Germany yazıyor ama ürün Türkiye üretimi. Bilginiz olsun. Tekirdağ, Çerkezköy'de üretiliyor makine. Türk üretimi. Alman üretimi değil yani. Gördüğünüz gibi kapak da son derece şık. Zaten makine benim acayip hoşuma gitti. Yani diğer Hotpoint'ten sonra tabi temizlemesi daha önemli ama yani görüntü olarak da insanları cezbetmesi bence gayet yerinde. Görüntü olarak açıkçası beni cezbetti. Ondan sonra şu altta servisin dediğine göre haftada bir, 15 günde bir, 20 günde bir şu alt kapağı açıp içinde herhangi çorap, toka vesaire bir şey var mı? Onu kontrol etmemizi istedi. Şurada bir hortum varmış. Hortumun ucundaki beyaz maddeyi çıkarıp önüne bir kap koyup içindeki suyu boşaltabiliyoruz. Ayrıca burayı açıp elimizde kontrolünü yapıyoruz. Hotpoint'ten sonra bunu açıp kapatması gayet kolay. Gerçekten Hotpoint'i açıp kapatmak resmen bir işkenceydi. Özellikle eşim hiç açıp kapatamıyordu ve bu iş sürekli bana kalıyordu. Yani Bosch bence bu konuda gayet iyi bir tasarım yapmış. Dediğim gibi makine bugün geldi. Sadece bir durulamasını
yaptık. Herhangi bir su kaçağı falan var mı diye kontrol amaçlı. Şu an için bir sıkıntı görmedim arkadaşlar. Ben görüntü olarak konuşuyorum size en azından şu an. Gayet memnunum. Görüntü olarak 10 numara 5 yıldız. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Şimdi ilerleyen zamanlarda yıkadıkça makinenin performansından olumlu veya olumsuz olarak eminim bahsedecektir bana. Bu arada şu boş yazısı ben gördüm. Kimi makinelerde kırmızı, kimilerinde bu şekilde gri geliyor. Bana gri olan denk geldi. Bilmiyorum bunun bir sebebi var mı veya bir şey var mı? Bu konuyla ilgili de bilgisi olan arkadaşlar yorumlar kısmından beni bilgilendirebilirler. Sevinirim. Makinede kalgon kullanmamıza gerek olmadığını söyledi servis kurulumu yapmaya gelen arkadaş. Bosch'un kendi üretimi olan, şöyle göstereyim. Almanya'da üretiliyormuş bu. Almanya'dan gelmiş direkt fabrikasından. Ve şu an içinde kampanyada olduğunu söyledi. 50 liraymış. Ben aldım bunu bir senede bir. Tambur ve kireç temizliği için kullanıldığını söyledi. Yani ben YouTube'da görüyorum yorumlarda arkadaşlar diyor işte ya ne gerek var ben A101'den alıyorum işte Bosch pahalı satıyor falan. Haklı olabilir ama bence yani yıllık olarak düşündüğünüzde 50 lira hiçbir şey değil. Sonuçta yani adamlar bir makine yapıyorsa muhakkak ki bir bildikleri vardır. Bir de yani Bosch, Siemens kendisi üretiyor bunu. Bence orijinal ürün kullanmak her zaman makinenin ömrü için daha iyidir arkadaşlar. Dediğim gibi yani yılda 50 lira gidecek. 50 lira neye vermiyoruz ki? Bir paket sigara 80 diyorum 15 TL olmuş. Ürün bittikten sonra abi dedi ararsınız dedi biz dedi kapınıza kadar getiriyoruz yine 50 lira fiyat dedi eğer dedi değişmezse. Yani böyle de bir güzellikleri var. Yani sözlerimi yavaş yavaş noktalamak gerekirse ben makineden oldukça memnunum. Yani gayet güzel bir görsel şölen sunuyor. Şöyle kapatırsak bir de yani karanlıkta göstermek istiyorum. Ben gerçekten görüntüsü inanılmaz hoşuma gitti benim. Şöyle makineyi açacak olursak gördüğünüz gibi harika bir görüntü var. Kesinlikle yani Bosch bu işin erbabı. Umarım uzun ömürlü bir cihaz olur bizim için. Kullanım yönünden bir sıkıntı çıkarmaz. Alacak arkadaşlara şu an için ben tavsiye ediyorum. Sonuçta Bosch yani bildik bir marka. Servisi var, garantisi var, her şey var. 10 yıl dediğim gibi motor garantisi var. 3 yılda normal makine garantisi. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kullanımla ilgili eğer herhangi bir sıkıntı yaşarsam tekrar buradan paylaşırım sizlerle. Herkese iyi seyirler. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. İyi günler hepinize.